Nā, e te iwi, ko Quinton Hita tētahi o ngā māngai o mua o Te Taura Whiri i te Reo, otirā tētahi hoki o ngā tautōhito i roto i ngā mahi pāpāho Māori. Kei tōku taha ia i tēnei wā, e te rangatira, tēnā koe. Tēnā koe. Ō whakaaro, tuatahi, e pā ana ki te pūrongo a Te Paepae Motuhake. Pai, pai, pai tēnei kaupapa i whai huarahi ai ngā iwi ki te whakapuaki i ā rātou tangi mō tō tāua reo. Ā, hoi, ā, ko ngā kōrero e mea nei, mō te ora tonu o te reo kia kōrerotia i roto i ō tātou kāinga, ko wai hoki e kūare ana ki tērā. Mai rā anō mōhio ana te iwi Māori katoa ki tērā. Ki a au nei ko te kōrero hauke kei roto i tēnei ripoata, ko te kōrero iwi. Kei konā kē ngā niho o te ripoata naka. Pea o whakaaro ki te whakatau a te rōpū nei kia whakatūria he minita mō te reo me tētahi rōpū hou hei tohatoha i te pūtea 600 miriona tāra ki ngā iwi. He whakaaro pai tērā? Ā, koutou kite ana i te tai hēro te tēnā hakaaro, pai tonu, ā, kāore he, ā, kōmirimiri tonu ana. Pērā nō me wētahi katoa te hanga o te rīpoata nei ka puta mai he kōmirimiri tonu ana. Pēhea ngā ratonga me ngā rōpū pāpāho reo Māori? Ā, kei konā wētahi tino kōrero ai nei. Ā, ahau e noho nei runga i te poari o Ngā Aho Whakaari, korekore ka totohe mātou mehemea ka manaakitia tēnei rīpoata e te kāwanatanga, korekore, ā, ka totohe Ngā Aho Whakaari, a ngā marama e tū mai nei, kia āta tirohia hoki me pēhea e kore ai ngā mahi a ngā Māori kei roto i ngā mahi pāpāho e mahi ana i tēnei wā pū nei, e ngaro. Hāunga ngā mahi i ngā mātauranga, ngā mōhioranga kei aua tangata me pēhea e kore ai e ngaro. E whakaae ana koe, ko te ao pāpāho, ko ngā mahi pāpāho tētahi huarahi nui e ora ai te reo? Ā, ko au e whakapono ana ki tēnā, āe, he, he, he aha, he kaupapa tautoko i ngā kaupapa whānui mō te hakaora ake i te reo Māori. Me pēnei taku kōrero mutunga pea ki a koe hoa mō tēnā rīpoata, e mārama ana ahau ki te wairua kei roto i tēnei rīpoata, e mārama ana ki te tangi a ngā iwi kei roto i te rīpoata nei, ko te mea, ora kau rawa anō i mārama noa me pēhea te haka tutuki. Ki ō whakaaro, Mā te aha e ora ai te reo i roto i ngā tau anamata, ngā tau e tū mai nei? Āe, me kōrero ki a tātou tamariki, a tātou mokopuna, tika ana, engari me utu hoki te tangata mō te kōrero Māori. Koia tēnā ko te āhuaranga e ngaro nei i roto i ngā mahi hakapiki ora ki tō tāua reo Māori. Makere mai i te kura kaupapa, he aha kei tua i tērā? Tēnā koe, Quinton, e mihi ana ki a koe mō ēnā whakaaro rangatira ōu. Kia ora rā. Kia ora rā.